few days out, more. For the Navy, yeah. No, for like the for us, it's just two. Yeah. Two guys, one radio. Yeah. Oh, yeah. The only one. Yeah. I see, yeah. And this is our intercom. Yeah. And so it's not much. I think it's a hydraulic pump? Yes. Yep. Please, I'll let you come in, take a look. Enjoy yourself. I just got to do some moving around. Þetta var hann niðri og hérna hvað sem tekið sólina. Vjúverand hérna uppi, ég var ekki. Ég var vjúverand þá. Hvað sem tekið sólina, var þetta til navigasjónu? Já, navigasjónu, já. Driftmítir á hérna. Já, driftmítir á hérna, já. Já, það kannski tekið sko hann að sérst að brakkett sko þess að taka sko sólarhæðina í því fáu skipti sem að Já, hann hékk bara hérna Hann hékk að þeim sko Þið tókuðu bara hérna upp í gegn Já, það frá var sem að hafði Sessara sem stókuðu hann myndi upp í gegn Já Og það er Mamma sem þessi börkunga Það er hélikilin Og þetta böndinu sem okkar leggs í. Já. Þetta allt saman eins og var. Já. Þetta gamli autopilotinn. Þetta var ekki svona var það? Nei, þetta er nýtt pælis. Þetta er eitthvað nýtt, já, þetta búið að modna þetta sko. Já. Þetta við vorum með radión hérna upp í loftinu. Já. Já, þetta er þetta. Þetta er Navy sko vel, sagðan. Nó. Herruvél. Það nefst stýringin. Já, þetta ekki breytt. Þetta alveg svo að það var hjá okkur. Það sko til, Þetta hætalið pumpaðið það hann þín. Þetta göstlokkið. Sér það séu. Já, hann pumpaðið. Þetta hætalið pumpaðið. Nothing's changed. No, this is a very ordinary. But you're welcome to sit in the seats. Oh, yeah, no, that's okay. Thank you very much. Okay. Thank you. My name is Dan Mccue. My name is Ali Magnússon. John Magnússon. John. Yeah. And you picked up some ice coming across. Yeah, we noticed that it was no TSE boots. Yeah, we didn't like ice. Wow. No, I can imagine that. We know all about that. It made us a little nervous. Yeah. So I couldn't talk to nobody, so the hell with it, we went to 15,000, yeah. And couldn't get out of it. So it's better to put down. I know, but we were told by another airline it was clear above 12. Yeah. Nah. Yeah, but you want to... To go down, yeah. Yeah, we went down. More chance to get the warmer climate. We don't have a good These are two flight engineers on the DC-4 for Icelandair. You know, especially around Greenland, southern part of Greenland. Yeah. We are flying with 60 passengers. Yeah. To the States. We're heavily loaded, and
And when we let it, when we got into icing, a couple of times we stalled. Yeah, but stalled. We had a deep, the icing put short. Yeah. That's very important. Very important. You remember that one? Soccer breakers. Still.